Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ambuye wabwino nthawi zonse ambuye wabwino muliro lati tupeleke maulemu kwa anthu. Choyamba ndipeleke ulemu kwa Honorable Patricia Whiskers MP omwe ali nduna ya Chinyamata, masewera komanso chikhalidwe. Ndipelekaso ulemu kwa President Providence Industrial Mission in Malawi, Reverend Wilson Mitambo, komanso onse amene mukuyimirira mpingo wa PIM komanso mipingo ina iliyonse. Ndipeleke ulemu kwa First Deputy Speaker wa National Assembly, Honorable Victor Musowa MP. Ndipeleke ulemu kwa mkulu kuyang'ana zaboma Dr. Justin Saidi, komanso maofficial onse aboma amene muli pompano. Ndiloleni ndipeleke ulemu kwa Director General amene amayang'ana nyumba zaboma omwe ya President athu amakhala Mr. Kiswell Dakamala. Ulemu upite kwa Major General George Wawikiri amene ali Chief of Military Operations representing the Chief of Defense, Malawi Defense Force. Komanso ulemu upite kwa Deputy Inspector General of Police Mr. Sten Bamus Chaima amene munafe pompano ulemu wanu. Ndiyonse ndipeleke ulemu kwa nduna zanga amene muli pano amene makanafe pano. Ndiyamba ndi Honorable Ben Pili ulemu wanu. Ulemu Honorable Jean Matanga MP amene munafe pompano. Honorable Shadik Namalomba amene muli pompano. Komanso Honorable Francis Foley, a Deputy Minister of Education ulemwani. Ndiloleni ndipeleke ulemu kwa MP zanga wakuchikazo konkuno Honorable Tony Fletcher amene ali MP waliwali. Komanso ma MP onse akuchikazo tindi Honorable Makitani Malowa, tindi MP Mwindalama Nemipompano. Nduna zonse ma MP onse amene akuchikazo landirani ulemwani. Ndiyolonso ndipeleke ulemu kwa Professor Reverend Bire Gama amene munafe pompano. Ndipeleke ulemu kwa mafumu athu akuluakulu amene ali pano amene achoka kutali kuzakanafe pompano remote. Ikosi yamakosi Gomani lemwanu, ikosi yamakosi Mbewa amene muli pompano, komanso maparamount amene muli pompano kuyambira mfumu athu Paramount Kaduya ulemwanu, komanso Paramount Lundu amene matoka kuchikwawa ulemwanu, komanso tulinawo pompano amene ayimirira Paramount Cube ulemwanu. Mundilola kuti maulemu akhale mchimake. Makoposa ndilole niso ndipeleke ulemu kwa mati athu amuchilazulo patikizapo Atie Likoswe, Atie Kadiwere, Atie Nkaro,
atie ampunga komanso asabutie maoni ndi mafosi patu aposo onjezeraso a paramount a senior chief Mpama amene ndinafika pano komanso achitera. The regional governor for DPP in the Southern region, all party members that are here present, members of the press, dismissed guests, ladies and gentlemen. Mudirola ndiyankula mchizungu kenaso ndiyankula mwogula kwambiri mchichewa. I stand here this morning on behalf of His Excellency the State President, Professor Arthur Peter Mutharika, who has delegated me to this very important occasion to celebrate the life of John Chirembe here in Chirazo. It is an honor and a privilege for him for allowing me to preside on this auspicious occasion. Today we celebrate John Chirembe's Day in the spirit of embracing God for national transformation and our return to proven leadership. I'm delighted to be with you today. Let me thank you, the Providence International Mission PIM, for inviting us to this function. Let me also thank you for calling upon the nation to think about transformation and to put God first. Fellow Malawians, as we commemorate John Chirembe's Day, we honor the courage, the sacrifice, and the unwavering resolve of John Chirembe and all those who stood for dignity, justice, and a better future for our nation. Chirembe's legacy reminds us that progress is never achieved without resilience, without dedication, without unity, and a clear sense of purpose. Today, Malawi faces a brighter future, and our economy is now turning around because of our Professor Arthur Peter Mutharika. As others have said before me, were able to see. Everyone, every Malawian as we speak today, can see that indeed we have a leadership that has been blessed by God. In Professor Arthur Peter Mutharika, you can see another David who fought for his people against all odds. There were people that were not sure that Professor Arthur Peter Mutharika would carry the day alone. He managed it. I'll tell you, even our religious leaders that are behind me, they were calling, said, no, I think you need to combine. You need to work together. But Professor Arthur Peter Mutharika knew, and we were amazed, as the senior members of the party, we were amazed with the confidence that our President, Professor Arthur Mutharika, had. Our President, Professor Arthur Mutharika, is aware of the challenges that this economy is facing. He's aware of high public debt. He's aware that as a country we face a lot of global and domestic shocks, including high inflation, foreign exchange shortages, climate-related disruptions, and rising cost of living. These challenges have affected households and businesses alike and have tested our national resolve. However, just as John Chirembe stood firm in difficult times, the Malawi government, through the leadership of His Excellency President Professor Arthur Peter Mutharika, remains resolute in steering the country towards recovery, stability, and inclusive growth.
Dismissed guests and ladies and gentlemen, the transformation begins with the renewal of our minds, or change of mindset. This is what the Holy Bible tells us in Romans 12, verse 2. The change of the mindset is the beginning of national transformation. National transformation is a collective process. We all have to change the way we think and do things for this country to change. Ladies and gentlemen, it takes courage to change a country. Change is never always welcome. That is why John Chirembe faced resistance and got killed. That is why Moses faced a lot of resistance when he led the children of Israel to the promised land. Jesus Christ himself was denied and killed by the very people he came to save. In the same spirit of service and determination, ladies and gentlemen, the current administration led by His Excellency, the President, Professor Arthur Peter Mutharika, after taking the office, is taking deliberate measures and practical steps to improve the lives of all Malawians. We are working tirelessly to stabilize the economy and ensure that all the essential commodities are available. Ladies and gentlemen, these efforts include strengthening supply of fuel to support transport and production and ensuring timely access to fertilizers to safeguard agricultural output and national food security, and improving food availability to protect the vulnerable people. In addition, the government is also enhancing foreign exchange management to support trade and the industry, while securing a steady supply of essential commodities like pharmaceuticals in order to safeguard the lives of Malawians. Ladies and gentlemen, the government has also taken decisive and concrete steps towards economic recovery, and these efforts are already yielding tangible results. The progress is evident in the stabilization of fuel supplies, the significant reduction in the basic price from around 100,000 to about 45,000 today per 50 kg bag, and the improved availability of essential medicines in public hospitals that were previously in short supply. In addition, government has ensured the continuation of key infrastructure development projects that the country had already started and were in the pipeline, thereby sustaining economic activity and employment. Further signs of recovery include reduction in the prices of key construction inputs such as cement and other essential goods, reflecting improving supply conditions and government commitment to restoring economic stability. Ladies and gentlemen, these efforts form part of a broader reform agenda aimed at restoring macroeconomic stability and strengthening domestic production and building resilience against future shocks. While the journey is not without difficulty, government remains committed to placing the welfare of Malawians at the center of policy decisions, guided by the values of sacrifice, responsibility, and national unity that Chirembe embodied. Chirembe was a man of high integrity. With integrity, there will be no corruption. Corruption, as we have said, is evil, and we want this evil to stop. But slowly, we are, as through our President, Professor Mutharika, we are trying to address this evil. We have taken initiatives to strengthen the Anti-Corruption Bureau, the National Auditing Office, the Financial Intelligence Unit, and all craft capacity institutions. We will ensure that they are capacitated and have the adequate resources for them to do their job properly.
Mundilole ndiyankhuleko muchichewa. Abwino wabwino nthawi zonse. Choyamba ndiyambe kuthokoza Profesa Arthur Peter Mutharika amene walola kuti mkutano pano wayimirira. Wathokoze komanso tithokoze Mulungu. Komanso mundilole ndithokoze President athu. President athu anazipeleka kuti apumuse Malawi. President athu anavomera kuti avutike kwa cha Malawi. Nali nkhondo zosiyana mayi wanalimba mtima. Tonse tikuzwa kuti Profesa Arthur Peter Mutharika zonse zofunikira ali nazo. He was former president then. Koma nawo nabe kuti kofunikira ateteza Malawi. Ndipemphe ali mpingo, ndipemphe tonse amene tili pano, anzanga achipano, nduna amene muli pano, mafumu amene muli pano, tiyeni kuti pamene ali ndi masomphenya okonza zinthu athu zonse ziyende bwino. Tamva amene amatilalikira kuti zonse zingatheke ngati singayike chauta. Zosatheka ifake lero tili mboma choti chauta anayikapo zake. Komanso chauta limweyo anafunisisa kuti Profesa Arthur Peter Mutharika abwereso mboma. Ndipempeni anzanga kutiyeni tiwapempherere na Profesa Arthur Peter Mutharika. Profesa Arthur Peter Mutharika akufunira wina aliyense zabwino. Munganena olalikaja Profesa akufuna wina aliyense amve kukoma kuti nawo tipaulendo komanso Profesa amakona kunena kuti tipaulendo pita ku Singapore. Koma sizingatheke ngati ife tinawo manje moti. Athokoze nduna zisanga kwa chachita kuti mukugwira. Sizikanatheka lero mafuta kupezeka popanda anduna kuya ntchito. Sizikanatheka lero federeza kumapezeka kwa federeza kupezeka. Federeza kutani? Akupezeka. Kubira kuti pokutaba wiki noyi ambira katandira federeza fa federeza alipo. Kwa pempherera President athu pamene akonisa kudafuna koze chuma cha zikolo. Pamene President athu Malawi muno ndalama zakunja zisipezeka. Pamene President athu amene akufuna kuti chiongola zanja chomwe tikapata ndalama kupanga kisike. Pempherera President athu kuti zomwe akufuna kuti kukwera kwa zinthu kusike ziteke. Alisa kutakuona kuti zaba kuteka sijonje. Zonse zikuteka hizi. Bafu panoba china chilichonse chikusika. Tikutakuona ndi maso kuti zinthu zikusika. Pano wina alisa kamapita ku grocery kapita kuzinda. Akutakuziwa kuti ndikumana upeza zulo au upeza solo. Kushana ndikale lija. Tumaziwa kuti kwa mtengo ndabulani. Andi panga budget unalipovuta. Because he means well, he wishes well, and he wants to grow this nation. Ndiole so wathokoza minatira ngiraji. Tenga wanu wamveka. Matuzo kuti chilazo na osoneke kuti ndiboma imene kunachokera John Chirembe amene anamira ufulu.
utendo mene wa kumaso saiwali kuti profesa atapita mtarika anamba kukale chitukuko kunoko kubyayemo kubi yatose tukucha kujua kuti tili ndi aida chilemo technical college sijo kwa kufanya ndani kufanya profesa Arthur Peter Mtarika ngalitili liseu watara kuchokera liseu pita kuboma kusaba BM mpaka Kunguru kufanya ndani kufanya profesa Arthur Peter Mtarika. So profesa wayambapo kwa mautenga wa mimi tunapeleka ili tunapeleka magamba kanya museum magamba za stadium no kuchirazo utenga umene wa mveka ndioleso nitokoze habari ya anzanga our friends of Georgia. You make me proud as your chair. Tinango hapa kutolera drama ina 3 days ago. Finally this. Namba kutolera drama. Makufika leo natolera drama. Afufubi 41,100,000. Fika leo yatolera drama 41,100,000. President Professor Arthur Peter Mtarika atitangiza ndi 5 million kwachi. Munga manina amene awina president APIM kuti timata panozasangala koma mwini abale wawo John Chilema kuvutika. Ina mwaye mwina pano alibe chakudya. Ndiye Professor Arthur Peter Mtarika aninakuti pa budget yomwe mnatipasa akumpinga inali 28 million kwacha. Koma chifukwa chauta tadusa budget imeneyo. Ndiye president athu alamula kuti out of the 41,100,000 10 million kwacha ipite kubanja la John Chilema. Kwa sila kale pano masagala kuti John Chilema anatumia nkonto pamene abale yake akuvutika. Choncho wa president anakuti tipereke 10 million. So ila kuti kumpingo kupita 31,100,000. Ambendo wabino ndiwape nikakumaliza ndiwape nikaonabo Times Kabonanti Marowa amene ali MP Chilazo Nguluti kuti alinde mwendo ndomeko ndama zomwetera njira. Izi zimafunika kuti tiwapase mphamvu amene amatipasa ndalama zo ndama zawo zatani zafika. Ndiye ndiwapenga iwo apeleka listi imene. Koma ndisanamalize mafuna ndipende akuluakulu achali chatu cha PIM komanso akuluakulu amipingo yonse tonse tikakhala ndi mavuto kothawira sikumpingo koti kakale koma kaya president pakakuti pali mavuto timathamangira ku mipingo. So ku mipingo kwakhabika ngalo tipita kuti kulibe kopita esi wapembe akulu mpingo kweni mpingo watu wa PIM tupilizaneni faife maswatu alikuwa inu fangati nosi kupilizana chito ya tuso ifeyo anyamata kujilazo kapena friends of Chilazo of John Chilema chita kitu kutu anzanga amene tipigana uchitu ya support John Chilema mpembo latu tipigana nikupempeni kanipansi
kambirana kandi pansi kuti tikonze mpingo wathu, tikonze chitsogolo chathu, kuti so anyamata amene akubwera pasogolopo akutirenso ndi mpingo wathu. Zonjobeti kwa zinthuzi zosiyana. Leloli tinda president APM paliso wina president akuyembekeza kusogoloko. Tinda vice yawo imene zimaenda kuendera. Life is a race. Ili pemene mafuna kupendwa ngati mwana wanu amenenso ndili chair wa Friends of John Chilende. Ndilole kuti ndipeleke mphaso yomwe a Professor Arthur Peter Mutharika atipasira kuti tikapeleke kumpingo. Wapempe a president athu APM tapera pasogolo kuti tipeleke mphaso iyi. Mungu aliseni apendeseni bwino tikafike pamene tikuganizira pamene tikupempherera president wathu Professor Peter Mutharika kuti zabwino zimene akutichitira zipite pasogolo zomwe. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.